Parole d'actualité sur Radio Côte Caraïbe. Adan Parole d'actualité jòdi-la, ében, nou ka rèsèvwè misié Jean-Claude Glandor, prézidan a l'Ordre des gardiens du patrimoine. Bèl bonjou. Bèl bonjou, Brigitte, bèl bonjou. Wi, alò, sé vré ke nou ka rèsèvwè'w, anfen, pou lé moun ki pa konnèt, prézidan a l'Ordre des gardiens du patrimoine. Alò, zò ni on bèl manifèstasyon le 27 mé. Alò, asi abitasyon Clotaire, le 27 mé, sé tradisyonèl Soupa Kongo. É sé vré ke bèl manifèstasyon-lasa, donk, òganizé pa l'Ordre des gardiens du patrimoine, sé byen sa? Wi, sé byen sa, sé l'Ordre des gardiens du patrimoine. Alò, palé ban nou davwa, paske pétèt nou pa konnèt ka sa yé, ki objèktif a òganizasyon-lasa. Alò, di nou plis. Alò, l'Ordre des gardiens du patrimoine, sé on asosyasyon ki kréyé padavwa nou té ja ka travay dépi plizyè lanné avè on dòt asosyasyon ki té tini on vokasyon a travay avè lé jenn. Épi lé zéné ki té la épi nou fè nou konprann ke a on moman doné, fò ou pé vin majè. É pito ki sé on dòt moun ki rèkonnèt sa ou ka fè, pito préférab si métan sé vou ki rèkonnèt sa ou ka fè. Donk, sé enpé konsa ke nou démaré, nou pran kontak avè òganism a ministè de la Kilti, la DAC. A lépòk, sé té misié Laurent Gilini ki té dirèktè a la DAC. É sé konsa nou koumansé, nou fòmalizé nou, déklaré tout biten, épi nou koumansé travay-la. Travay a l'Ordre des gardiens du patrimoine, sé envantoryé le patrimoine, sé kodifyé'y, épi sirtou transmèt li, paske sé enpòtan, si ou pran ki kodifyé'y, ou pa transmèt li, transmèt li, épi osi fè moun konprann ke patrimwàn pé èt on biten, on lévyé pou pé fè dévlopman ékonomik fèt, é pou pèmèt jenn Gwadloupéyen rèsté an Gwadloup. Mé patrimwàn osi sé on sijé a koézyon sosyal, sé on sijé ki ka pèmèt vou dè fè sosyété, é sé pou sa ke nou ka travay alantou a'y, pou nou pé di, vwala, nou savé ke entèl, ében, sé on moun ke ou pé konté si'y, pou i pé palé'w dè tèl biten, pou i pé èspliké'w, pou i pé montré'w, pou konprann kijan patrimwàn-la ka fonksyonné. Donk, sé sa misyon nou. Donk, nou ka travay si tout sijé a patrimwàn divès é varyé, en, ki sé patrimwàn matéryèl, ki sé patrimwàn imatéryèl, tout sa ki ka fè Lagwadloup é tout sa ki ka fè Gwadloupéyen, pou pèmèt moun konprann, paske sa pa tou di transmèt, mé fò pèmèt moun konprann kijan chak biten é lyanné, kijan chak biten kodifyé, é sa sé wòl a l'Ordre des gardiens du patrimoine. A wè, on bèl travay zò ni, on bèl chantyé toubòlman. Wi, épi nou ka osi rèkonnèt é onoré lé moun ki méritan adan patrimwàn. Donk, chak lanné, a lokazyon a Soupa Kongo-la, nou tini laprémidi on tan fò ki ka pèmèt nou dè mété a lonè dé moun, swa ki té ja travay ou dé moun ki ka travay é ki adan on bon larèl, pou ba yo on pal konduit é pou yo kontinyé rété adan menm dirèksyon-lasa. Donk, nou ka ba yo sa nou ka kriyé on diplòm épi on méday, dè mannyè a ske i pé rèkonnèt. Épi sé lokazyon pou nou dè fè on biyografi a moun-lasa épi dè lésé dé tras asi sa moun-lasa yé, sa i ka fè. Vwala, lésé tras, sa enpòtan pou sa i ka vin dèyè. Wi. É pou mémwa pa pèd. Ègzaktèman. Alò, sa vrèman adan larèl a zòt. Alò, mé ou pa tousèl adan zafè-lasa. Non, nou tini on senkantèn manm. É nou ké di sé dé manm ki aktif, ki ka fè asosyasyon-la fonksyoné, mé nou tini tout sé moun-la nou ka rèkonnèt ki sé dé manm d'honneur. Donk la, nou ja tini plis ki on ventèn moun ke nou rèkonnèt alantou a patrimwàn, en, sé adan tout domèn, ki sé an domèn a lagrikilti, ki sé an domèn a laforè, domèn syantifik, tout sa ki ka touché patrimwàn-la dè prè ou dè lwen. É lanné-lasa, nou ké mété kat moun a lonè, épi sa kay dè kolèksyonè a chèf kuizinyé, a osi jounalis, paske nou tini dé jounalis ki, dépi dé déséni, ka goumé pou pé pèmèt patrimwàn-la vansé é pèmèt moun konprann ke sé osi on biten ki enpòtan an péyi-la. Donk, lanné-lasa, sé ke adan sé rèjis-lasa nou ké yé. Donk, nou ka éséyé vwè si nou ka fè tout moun ouvè zyé a yo. Donk, sé vré ke prèmyé asosyasyon-la, la Sen-Dominik, i fè on gwo travay, i pèmèt konsyantizé onlo moun, é nou fòmé onlo jenn ke nou ka rètwouvé, bon, la ki pa jenn, en, ki sé dé adilt, ke nou ka rètwouvé an rèsponsabilité onlo koté an Gwadloup, mé osi onlo koté dan lèmonn, é yo menm monté dòt strikti. É jòdi-la, la, nou ka vwè yo a lèv, sa ka fè plézi, sé, ou ka di, asiré pa pétèt kon di sou pa pèd. Donk, travay-la ka kontinyé fèt. Donk, sé l'Ordre des gardiens du patrimoine, sé té sirtou pou té pèmèt Sen-Dominik rèsté adan on larèl plis dè koézyon sosyal avè lé pli jenn, aktivité spòtiv. É l'Ordre des gardiens du patrimoine, sé sirtou selon règa ki pousé nou a pran rèsponsabilité an nou, kon i té enmé di, fò zòt rèskonsab, paskè sé pa moun pou vin a kaz a'w, di'w kè kaz a'w pwòp oubyen kè kaz a'w sal. Sé vou prèmyé pou koumansé sav si sa ou ka fè la, si i bon, si i pa bon, é pou ou pé di lézòt, wi, sé konsa menm, é sé sa menm. A wè, selon rega, on pilié. A wi, sé té on pilié a asosyasyon-la, piskè li toujou té vlé kè Gwadloupéyen konprann kè nou ja ni onlo pa douvan lézòt. É kè sèl biten ki ka rèsté nou a fè, sé dè konprann sa é dè véyikilé lidé-lasa pou nou konprann kè sé lèspri tèt ki ka kondui kò, é kè Gwadloupéyen sé on nasyon ki fò, ki ja fè onlo biten, mé souvantfwa, sé paskè nou pa savé kè sa ja fèt an péyi an nou, nou kay chèché modèl dòt koté. Sa bèl. Alò, sé vré kè, kon ou di, en, sé dépi tou piti, ni zanfan ki vwè travay-la zòt ka fè la, ki ja grandi. Alò, di nou, dépi konbyen lanné zòt ka woulé ? Alò, l'Ordre des Gardiens du Patrimoine tini 10 an, 12 an kè nou déklaré ofisyèlman, mé nou té ja ka travay avan nou té déklaré. Pandan 3 an, nou pran tan réfléchi, konstwi sé stati-la. É Sen-Dominik, li, lanné-la, sa ka fè 40 an kè Sen-Dominik kréyé. Épi nou ka woulé, lé manm enpé chèviyé adan chak koté a asosyasyon-la, sé asosyasyon-la. É sa ka pèmèt nou dè ni on asé gran rèkil. Épi an kèsyon laj, nou tini tout laj moun adan asosyasyon-la, paskè sa ka pèmèt vou dè pa pèd dè vi kè on sosyété, sé diféran kouch moun, ki kouch sosyal, mé kouch a laj. É la ou ka palé dè patrimwàn, zafè a laj-la i enpòtan, mé sé sirtou on kèsyon d'èkspéryans osi. É sa ka pèmèt nou jòdi-la dè fòmé dé jenn ki pa si vyé ki sa, mé padavwa yo tini on patjé konésans, ében, ou té pé pansé kè yo, bon, lontan pi vyé ki sa yo ni kòm a léta sivil. Sé enpòtan. Ében wi, ében, sa ka pwopozé nou ka fè on ti pòz, épi nou ka fè on ti kanpo, é nou ka wouvin on fwa, on fwa. Pa ni pwoblèm, kon ou di. Parole d'actualité sur Radio Côte Caraïbe. Wi, alò, moun ki ka kouté nou, nou adan Parole d'actualité é nou èvè Jean-Claude Glandor, prézidan de l'Ordre des Gardiens du Patrimoine, ki kay palé nou éfèktivman dè on tradisyonèl Soupa Kongo kè yo ka fè a Bayif, en, asi abitasyon Clotaire, é sa ka pasé le 27 mé, dépi 9è di maten pou 7è di swa, i kay ban nou dékatman a jouné-la, davwa sé on jouné ki byen chajé, byen ranpli, toubòlman. Misyé Jean-Claude Glandor, palé. I plen kon zé. I plen kon zé, paskè anfèt, nou ka atann onlo moun, é nou pran pou labitid kè pou dé rézon dè, comment on appelle ça, d'éfikasité, pito kè ou sanblé tout moun on sèl koté é fè on moun palé kon mèt dè konférans, si métan ou mété plizyè latilié, é kòm sé on èksplwatasyon agrikòl ki tini 10 èkta, ou ké mété moun enpé adwat agòch, chak moun ké pé bokanté, é tout moun ka tounen adan sé latilié-la. Donk, a 9è, nou ka lansé manifèstasyon-la, piskè chak lanné, nou toujou tini on èkspozisyon. É lanné-lasa, èkspozisyon-la, sé misyé Samsambo Ludovic, ki sé on kolèksyonè a objè ansyen, ki ka vin prézanté kolèksyon a'y, les objets usuels de la case créole, d'après 1900. É sa ké pèmèt moun dè rèvwè on sèten nonb dè biten é dòt dè dékouvè sé objè-la. É Ludovic ké la pou pé èspliké, ba moun enfòmasyon asi sé objè-la, épi pran kontak osi, épi paskè Ludovic osi ka rèstoré objè ansyen. Alò, an menm di tan, la nou lansé èkspo-la, nou ka lansé vilaj-la, kè nou ka kriyé Vilaj Pwodui Mélé. Alò, sé on vilaj artizanal é kiltirèl, ola moun ké pé twouvé objè artizano, yo ké pé twouvé dé swen osi, piskè nou ni moun ki ka vin pou pé masé kò a moun, yo ké twouvé osi plant médisinal. Lanné-lasa, patikilarité-la, sé kè nou ké tini on potyé ki ké vin pòté on pé zafè i fè alantou a potri, paskè i ka rèpran potri a papa'y ki té Kapèstè. Donk, i ké vin osi montré moun fè potri, kijan fè on prèmyé inisyasyon pou ensité moun a oryanté yo asi sa. Épi nou ké tini, byen si, tou sa ki alantou a transfòmasyon. Donk, farin mannyòk, farin koko, farin bannann jòn, dolé blé, tout èspès dè farin posib é imajinab, konfiti. Nou ké ni tou sa adan vilaj-la. É apré, koté 9è édmi, 10è, nou ké koumansé ouvè sé latilié-la. Alò, lé latilié, ou tini plizyè latilié. Ou tini on latilié dékouvèt, ki sé latilié-la ki tout moun ka jénéralman plonjé adan an prèmyé. Paskè Clotaire Amélaïs ka fè dékouvè eksplwatasyon a'y, i ka fè on vizit gidé, wi, ki ka diré apéprè 1h15, 1h30. É pandan prèmyé gwoup adan vizit gidé-la, épi nou tini on latilié alantou a sa nou palé rapidman lòt fwa-la adan émisyon-la, ki sé simé grenn. Simé grenn, vwala, simé grenn é prézèvé grenn. Donk, sé sa nou ka kriyé lanj an kréyòl, fè lanj. Wi. Donk, ni on latilié fè lanj. Sa sé on métòd, alò, nou kay aprann sa jou-lasa. Vwala, aprann sa, paskè ni on fason pou konsèvé sé grenn-la. Alò, abityèlman, sé on latilié ki ka mennen tousèl, mé lanné-lasa, an tini larèlèv-la. Wi. Nou tini on jenn, misyé Juldrick, ki dépi tou piti adan asosyasyon-la, é pran oryantasyon a vin agrikiltè dèmen, donk, i o lisé agrikòl. É sé li ki mennen latilié-la, é mwen ki la pou pé épolé'y asi latilié-lasa. Nou ké tini on dòt latilié alantou a fabrikasyon a soup a Kongo-la. A wi. Donk, fabrikasyon a soup a Kongo-la, pou aprann moun ki son lé pwa, ki son lé zengrédyan endispansab ki adan rèsèt-la, fabriké'y. Donk, alò, sa pou nou di, éfèktivman, soup a Kongo-la, sé vrèman la nou ka twouvé pwa adan'y, en. Wi, sé mèt a mannyòk a soup a Kongo, sé pwa. Ni pi pwa adan ki tini pon dòt biten, piskè nou ka éséyé chak lanné gadé on rèsèt tip. Sétadi kè nou tini lé pwa dè baz, pwa dibwa, pwa kann, pwa boukoussou, pwa savon. Épi, nou ka éséyé adan chak varyété-lasa, tini twa kiltiva. Donk, sa ki ka fè kè ou ka tini an gwo, a minima, 12 pwa diféran adan soup a Kongo-la. Oh là là. Donk apré, sé lé légim, mé an ka lésé sé moun-la lè swen dè vin pou yo pé dékouvè rèsèt-la o konplè, paskè ni dé biten kè nou ja oubliyé, ni dé biten kè nou pa ka vwè ankò, kon landouy, tout sé biten-lasa. Donk, ké ni latilié a soup a Kongo-la pou moun aprann fè soup a Kongo-la. Épi nou ké tini latilié potri-la. Alò, an pa ka garanti tout moun kè yo ké pé mété men a yo adan arjil-la, paskè matyè prèmyè-la, nou antren dè sanblé'y é pa tini anpil, anpil. Mé omwen pou sé moun-la pé vwè kijan ou ka monté èvè tèknik a kolonben, ki sé on tèknik amérendyèn, kijan ou ka monté on potich a la men san tou, pou yo pé vwè kijan gran fanmi an nou, zansèt an nou, té ka fè sa, é sa yo légé ban nou. Donk, sé lé latilié nou ké twouvé. É apré sé latilié-lasa, koté 11è, nou ké tini on, nou ka di on bokantaj a pawòl. Donk, nou ni on bokantaj a pawòl èvè misyé Fred Atil alantou a kuizin kréyòl. A wi. Nou ké tini on jenn ki an master 2, sociologie de la culture traditionnelle, i chwazi jaden kréyòl kòm sipò a mémwa a'y, é ki vin prézanté sa, manzè Marion, é ki vin prézanté nou sa, travay-la i fè la, paskè i travay avè nou, mé i travay osi avè dòt moun an Gwadloup ki bay vizyon a yo alantou a jaden kréyòl, donk i ké vin prézanté sa. É nou ké tini on lòt gwo mòdan ankò, misyé Jean-Luc Gourdin, ki enjényè a l'INRAE, donk i ké vin palé dè kochon kréyòl, piskè dépi dé twa tan, nou koumansé travay avè l'INRA alantou on pwojé kè l'INRA kriyé Karibio Kréyòl, ki sé on pwojé pou pé fè moun pran konsyans kè lé ras kréyòl an danjé, é kochon kréyòl an patikilyé an vwa dè disparisyon. I konsidéré a lentènasyonal kòm une race en voie d'extinction. Donk, misyé Gourdin ké vin palé nou dè kochon kréyòl, kijan pou nou pé fè, pou nou té ké kontribyé a sovgad a ras-la. Épi la, lé tan pou tout moun palé, sé ké lè a antrè né é manton. Donk, nou ké pasé a tab pou nou pé manjé soup a Kongo-la. Wè, di nou sa ankò. Sé ké lè a antrè né é manton. Antrè né é manton. Antrè né é manton. Wi, wi. Né é manton, sé bouch. Wè, sé bouch. Donk, sé lè pou pé fè la machin 32 travay. Exactement. Donk, dikou, lanné-lasa, avè lèkspéryans é lè tan, ou ka chèché a mété tout moun alèz. Nou vwè défwa kè dé moun té ka vin paskè sé té jouné-la i té ka entérésé yo, yo pa té oblijé ka manjé pwa, ni ka manjé kochon, mé yo té ka vini, é nou té oblijé a moman-lasa enpwovizé pou té twouvé on biten pou té pèmèt yo manjé. Wi. Donk lasa, nou ka pwopozé twa pla, mé an kantité limité, kè fo rézèvé alavans. Nou tini on lyen pou pé fè rézèvasyon a'w. Alò, nou ké tini on zafè a kolonbo a poul, é nou ké tini on griyad, piskè nou savé kè moun enmé griyad anpil, défwa pou dé rézon diététik, yo préféré manjé on ti griyad. Donk, ké tini on griyad, épi ké tini on akonpanyman avè on zafè balawou dézosé, fri é zonyon. Ay, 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 ay. Donk, sa sé lé twa pla. É byen si, ou ké twouvé, apa sa ki prévi adan dwa dantré a manifèstasyon-la, ou ké twouvé tout sa ki fo si plas pou manjé, ou ké twouvé akra a mori, ou ké twouvé kasav salé, ou ké twouvé tout kalité biten pou pé manjé si plas si ou vlé, anplis dè sa ou péyé pou té antré. Donk, dikou, la, nou manjé, Yo di sa k vid pa ken dibout, mé sa k plen pa pliyé. Donk, nou ké ba sé moun-lan on tan pou yo pé koumansé dijéré sa yo manjé. Donk, sé ké plis on moman tout moun ké pé bokanté antrè yo, yonn fè konésans èvè lòt, pran on ti fré anba sé pyé mango-la, lonji kò a yo an gazon-la. Épi koté 3 zè, nou ka woulansé ankò. É la, nou ka rantré adan volè mémoryèl-la, piskè nou 27 mé. Wi. 27 mé sé on dat, mé sé sirtou mwa d'mé ki enpòtan é kè nou ka mété an avan, piskè mwa d'mé sé on mwa dè komémorasyon a tout kalité évènman é boulvès ki ja fèt an Gwadloup. Jénéralman, sé toujou an mé. Donk, nou ké komémoré sé évènman-lasa atravè dé priz dè pawòl a sètèn pèsonalité. Nou tini dé moun ki ké vin déklamé dé poézi alantou a dé gran nonm ki ékri dé pawòl kè fò nou tann dè tanzantan pou nou pé pran konsyans kè fò nou sa mété machwè an nou égal é manton an nou. Épi apré, nou ké pasé a moman a rèkonésans a lé moun ki woulé alantou a patrimwàn. Donk, nou tini on séri moun, mé nou ké, mizi a mizi nou ka rapwoché dè dat-la, nou ké ba'w on sèl pou lenstan ki ka, comment dirais-je, ègzèsé a'y adan komin Bouyant, nou tini misyé Jimmy Bibrac, kè nou ké rèmèt méday a'y, piskè nou ka konsidéré kè i pé sèvi modèl adan onlo biten, mé an kuizin kréyòl osi, é sirtou kè i ka fè on kuizin kréyòl ki ka valorizé jaden kréyòl-la, é kè li menm pwopriyétè on jaden kréyòl. Donk, li ké mèt a lonè èvè twa zòt moun, mizi a mizi nou ké bay dé non pou sé moun-la pé savé. Épi, apré nou fè tousa, nou sav kè nou sé nèg. É nou sé Gwadloupéyen, i fo nou fè po a kabrit-la woukwé. Donk, wi, nou ké kongné si po a kabrit-la, paskè ou pé pa monté bovis bayif, en, é si dé pyé a'w ka touché atè, ou pé pa pa kongné po a kabrit-la. Donk la, nou ké kongné po a kabrit-la, nou ké bay lavwé, sa ki ké vé rantré an wonn-la pou fè dé pa, ké pé rantré an wonn-la pou fè dé pa. É byen si, nou an Kòt-sou-Lvan, ou pé pa di kadriy-la ké lwen, piskè sé té ké on afwon a zansèt an nou, si nou pa té tini, nou pa té ké mété on ti kontrèdans adan a kadriy-la, tibwen bigin, mizik pou moun pé pwofité é kontinyé bokanté ansanm. Nou ké gadé solèy rantré an dlo, épi apré, kon yo ka di, tout biten tini on fen, menm bon biten. La, nou ké di tout moun sentez-vous libres de partir, é nou ké bout manifèstasyon-la a 19 è, piskè nou sav toujou kè èvè fò an fanmi a le dépatman, sé prèsk lè a feu d'artifice-la an fò-la. Donk, nou ké lagé tout moun pou tout moun pé kontinyé ay komémoré 27 mé a kaz a yo. A wè, alò, wè, ben, mé pou mi on jouné, alò, pou moun ki ka sòti jwenn nou, enben, nou adan Parole d'actualité, nou ka kouté misyé Jean-Claude Glandor, prézidan a l'Ordre des Gardiens du Patrimoine, ka palé nou dè bèl jouné-lasa ki ni le 27 mé a Bayif, habitation Clos-Terrain, sé sa? Clos-Terrain, alò, sé sur les hauteurs, nou ké ni on signalétik toulong alé a wout-la, mé moun ki ni labitid ay si Facebook an nou, OGPG, OGPG, enben, nou ké mété jéolokalizasyon-la, pou sé moun-la pé twouvé é pou yo pé monté jwenn nou anwo la. Mé dépi ou vwè, si yo pa la avan 9 è, apati dè 9 è, yo ké koumansé vwè vwati garé toupatou, yo ké twouvé san pwoblèm. Alò, di nou OGPG, sé enpòtan, di nou. Wi, Facebook-la, sé OGPG, OGPG. Dakò, OGPG, OGPG. Vwala, sé Facebook. Dakò. Alò, sé vré kè, alò, sé on manifèstasyon, la, lé moun, ou di nou ké ni on patisipasyon a bay a lantré. Wi, ké ni on patisipasyon a bay a lantré, sétadi kè pou patisipé, bénéfisyé a tou sa ki ka fèt an jouné-la, ou tini on patisipasyon dè 20 éwo pou lé zadilt é 12 éwo pou lé zanfan, jiska lé mwens dè 12 an. Donk, adan patisipasyon-lasa, ou tini aksè a sit-la, ou pé patisipé a lansanm dé zatèlyé ki ké tini asi sit-la. Épi ou tini rèpa-la èvè on apéritif. Apré sa, nou ka konsidéré kè biten-la bout a moman-lasa, épi ou ké pé achté tou sa ou vlé apré si sit-la. A wè, ben sé on manifèstasyon la, tout moun ka twouvé kont a yo adan, piti, mwayen, gran. Piti, mwayen, gran, avòté kon maltrété. Épi sé lokazyon pou chak moun pòté grenn sèl a yo, piskè chak moun ka viv istwa a'y diféraman. Wi. É poukwa nou chwazi soup a Kongo? Sé paskè soup a Kongo sé on pla ki tini engrédyan diféran. É pou mwen, chak engrédyan diféran la ka senbolizé on ètni a la Gwadloup, on mòso a la Gwadloup. Donk, lè ou vwè nou ka fè soup a Kongo la, nou ka rèkonstitiyé la Gwadloup, sa ki vé di kè pa tini diférans moun kè nou ka mété dè koté, nou pa triyé sann èvè farin. Alò, an ki jan, sétadi, an ki jan on mòso a la Gwadloup? Non, sa nou ka fè tout la Gwadloup ansanm, an vé di. Wi. Sétadi kè nou pa ka mété apa on mòso. Sétadi si tala ka di, bon, paskè zansèt an mwen pa té èsklav, nou rivé apré, sesi, sela, non. La, nou ka rikonstitié Lagwadloup. Ki ou jòn, ki ou blé, ki ou vè, kèlkèswa koulè a'w, apati di moman kè ou konsian kè Lagwadloup sé on péyi béni Bondyé ban nou, é kè fò nou pwotéjé'y, é pwotéjé nonm é fanm ki adan'y, é rèspèkté chak moun, ében, ou sé le bienvenu é ou ké tini dwa a lapawòl si ou ni on grenn sèl a pòté. Wi, tout moun ni on grenn sèl a pòté, sé on sèl lyannaj. Egzaktèman, paskè chak nonm, yo ka di'w, quelle est la bonne taille ? La bonne taille, sé lè ou vwè pyé a'w ka touché atè. É dapré mwen, pyé a tout moun ka touché atè. Ében, nou ka di'w on bèl mèsi. Alò, nou ka envité tout moun, en. Alò, èskè ni on niméwo téléfòn osi ? Èskè... Alò, ni on niméwo téléfòn, mé nou ka mandé sé moun-la sitou mété dé WhatsApp. Ah, wi. Paskè WhatsApp, an ka maché a lapawòl, donk an pa ka palé. Donk, lè ou vwè yo kriyé, nou ka rété lontan o téléfòn, mé yo ka kriyé, yo ka voyé on WhatsApp, swa pou rézèvé ou pou pé bokanté, pou ni dé répons, é o 06 90 55 29 38. Wi. É a moman-lasa, nou ka réponn a, comment dirais-je, a kèsyon a yo, épi nou ka voyé lyen a rézèvasyon-la, épi jéolokalizasyon-la. Egzaktèman. Alò, 06 90 55 29 38. Sé sa menm. Vwala, mé sa bèl. Alò, ben, nou ka di'w bèl mèsi. Alò, ben, sé mwen ki ka di Radio Côte Caraïbe mèsi. Alò, an savé kè 27 mé, Lagwadloup ka bouyi, ka tini onlo biten toupatou, mé an ka pansé kè si zòt twouvé on ti tan antrè fit é fant, zòt ké lé byenveni a Bovis, à l'habitation Clotaire. Ében, trè byen. Bèl mèsi anpil, Misyé Jean-Claude Glandor, prézidan a l'Ordre des Gardiens du Patrimoine. Randévou le 27 mai à Habitation Clotaire, à Baillif. Si Dieu le veut, asiré pa pétèt. Ében, bon. OK.